ang khe WhatsApp typing trick chung tong nai, nai nai chung nai nai. WhatsApp wo chung lekha mthai ja ja style khe ye type khe yag nai. Tamo khe lekha mthai ja ja style khe type khe yag nai, chung taoh nai nai chung nai. Bo le sinai pho no gbangma tong na ma chung ou. WhatsApp use khe nai gbangma khe taoh le. Maha sing khe siya rao pho no chung khnai bo ma chung phi ou. Ang bo to sakhnari rao ni khe siya rao ni ye ang sa ni tong nai. Siya rao no sakhnari rao ni jo kaham pho no ha. Khe ang sakhnari nai. WhatsApp ha ye, WhatsApp tamo khe lekha mthai ja ja khe ye type khe nai. Ang taoh WhatsApp typing trick no sakhnari nai. Tei bo tui khe ball yagmo. Khe tui khe italic yagmo. Khe tui khe line, underline mo tui khe khemo. Tui khe, tui khe, bold bai italic. Khe Tui khe bold bai line. Tui khe italic bai line. Tui khe mix, bold, italic, line, bo khe mungtham, bo khe mix. Khe tere boma khuiphi ye, tere khe use khemo ang nono sakhnari nai. Bo le bdi khe type khe ye khe yamani application no bo khe Play Store wo tong ou. Abo Play Store wo download lai use khe nai. MB pho gbang, MB pho gbang to thaih ya. MB pho sama se tong ou. Play Store wo thanng ye download la nai. Ang bo aini video description wo ang bo application ma link ang ting nai. Je mchunaiha download la nai khe ye ang description link wo tongnai. Abo application khe tong ang aro ha nai. Abo application khe bo no se. Chung ro ha nai ta. Chung ro je ba pho soimo je no. Je nung chumo soimo ro, ta ang ro hello hing ye soi ha. Hello hing ye soi khe ta oro bdi hello sroh khe. Ai style khe no ha. Ma ja nai lekha khe style use khe. Ro chung choose khe la chung. Ta ang use khe chung le bo. Bo lekha mthai khrang khe tongma. WhatsApp wo je nung kau hoih ni chumo brouh no ma WhatsApp wo hoih ou. Abo hoih nang ha sing khe aro ha ye, aro ha ye bo copy text hingmo ha nai. Bo copy text hing ye ha khe ha sing khe, bo hello hingmo ma, chung hello hing ye soimo ma, copy hing se ha. Copy ye u ya WhatsApp wo paste khe nai ta. WhatsApp wo ha nai. Tabri paste khe nai khe, bo typing box wo paste khe nai chung ha sing khe, bo typing box wo sa baluh re khe se ye, long press ye, bo paste hing ye nuh ya nai, bo paste hing yo se, bo paste hingmo ha nai. Joto bo hello hingmo nuh ha. Dei khe bo use khemo wo. Ja ja wo use khemo chung chini WhatsApp status wo rao chung lekha mthai style bai mchu khe aro wo use khemo. Ai WhatsApp status wo ang khe nai. Bai aini mung tingmo rao. Aro wo. Na. Tai pho hello hingma. WhatsApp status wo rao khemo. Abo hello hingma. Save nene, then de nuh ha. Hello. Ja ja wo rao WhatsApp status wo rao. About hingmo rao. Oha use khemo. Bo khe ang bo video banmo khe siya rao ni bo se, sini rao khe bangma tong kha ma chung ou. Arpho siya rao ni khe banmo tong khe, khe asuh khe, asuh ha, asuh se tong khe, se bo aini video siya ye subscribe khe tong khe, aro chikha video ta banmo yang khe ye, no se jala ong ha sing khe, uchih ha, je tre video ktal pho banmo nai hing ye, ang kha tong, tong ou. Tre WhatsApp trick rao pho tre ja ja pho ang je ban nai. Ortha, je ang skang wo le WhatsApp trick ja ja bo, WhatsApp wo ja ja khe, photo rao ja ja khe, nang ba siya pho no tong na, akhe sini, sipaimo pho no na, arpho lai ya tre khe bangma sam tong ou. Nang se siya ye